Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Wel, fideo bach yn wahanol i chi tro yma. Mae Miss Jones a Miss Davies wedi uno, ond ni mewn yn ein cartrefi gwahanol. Rydw i'n yng nghartref i a mae Miss Jones yn ei chartref hi. Felly, ni wedi dewis ymuno wythnos hon i ddymuno'n dda i chi mewn gwyliau'r haf, gan taw hwn yw'r wythnos ola i ni gynllunio i chi tan eich gwyliau haf chi 6 wythnos o fwynhau. A hoffwn ni ddiolch yn fawr iawn i chi am y gwaith caled chi'n gwneud dros wythnos y diwethaf. Dwi heb bod yn rhwydd nag Miss Jones? Na, di wir, mae'r cyfnod dros yr wythnosau ola yma wedi bod yn gyfnod od. Dwi wedi gweld eisiau chi'n fawr iawn, ond mae rai fi weich chi wedi gweithio'n arbennig. Dyn ni gyd wedi cydweithio gyda'n gilydd yn sywar i gwblhau gwaith arbennig. Felly da iawn chi. Chi yw archarwyr Miss Jones a Miss Davies? Ie'n wir, chi'n arwyr fach ni. Dwi ddim yn bod yn rhwydd y gwbl, ni'n gwybod mae mynd ar Teams ac ati wedi bod yn rhywbeth newydd i chi ddysgu, ond chi wedi dysgu sgil newid dros hwn o gyfathrebu ni dros ar-lein. Ac rydw i wedi bod yn ffodus iawn i gweld rhai honnoch chi yn yr ysgol dros y 2 wythnos diwethaf, a rydw i bod wrth fy modd yn eich gweld chi, a ni wedi cael lot o sport. Felly fi'n edrych man ar mis Medi, gobeithio byddwch chi yn dod nôl eto ni mis Medi i'r ysgol. Felly, o'n i'n man i ddisgrifio'r mat olaf am y tymor. Ie, felly, dyn ni'n mynd i aros gyda'r thema archarwyr, ond ychydig bach yn wahanol yr wythnos yma. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar archarwyr yn gyffredinol. Mae gan bawb archarwyr gwahanol, allu dde fod yn Batman, Spider-Man, dwi wedi mynd yn blanc. Chi'n gwybod chi'n gwybod pwy yw'r archarwyr chi? Allu dde fod yn mam a dad, allu dde fod yn fy ngyd y ci, brawd y chwar. Chi'n gwybod mae'r dewis, does dim diwedd i'r dewis. Felly, thema'r wythnos yma ydy archarwyr. Fab. Felly, i ddechrau banter, Miss Jones, chi'n gwneud y tasg iaith? Ie, tasg bach hwylus iawn ar gyfer iaith yr wythnos yma ydy mynd ati sgrifennu stori syml neu stori fer ar ffurf stripped comic, sef comic strip. Dwi wedi gosod templed i chi fynd ati, a hefyd bod yna symbolau a swigod siarad ar gael i chi ddefnyddio yn eich stripped comic. Pob lwc i chi, dwi'n edrych mlaen i ddarllen eich stripedi comic. Ac yna, yn geiriau'r wythnos, mae yna 5 air newydd i chi ymarfer sillafu. Maen nhw'n eiriau sy'n ymwneud â thema archarwyr. Ewch ati ymarfer sillafu y geiriau yna'n gyntaf, ac yna ewch mlaen i gynnwys y 5 gair mewn brawddegau diddorol. Ac yna'n mathemateg, cymesuredd yw'r dasg yr wythnos yma, sef pan bod siap neu patrwm yr un peth y ddau ochr. Mae yna daflen waith wedi cael ei gynnwys i chi. Ewch ati gwblhau y patrymau sydd ar y daflen waith, ac yna, dyn ni wedi gosod link i chi ar y mat dysgu sydd yn mynd i fynd â chi i'r wefan Top Marks i chwarae gemau cymesuredd. Ac yn ola dy Miss Jones ydy dyneithiau, sef tymheredd, edrych ar poeth ac oer. A pan dwi'n siarad am tymheredd oer, dwi'n meddwl am rhifau negyddol, sef rhifau sydd yn dod o dan 0, sef -1, -2, -3 ac yn y blaen. Felly mae yna daflen waith i gael i chi i gwblhau ar tymheredd poeth ac oer, ac mae yna her hefyd i chi i fod yn ddetectif o amgylch y tŷ yn chwilio am eitemau poeth ac oer sydd gyda chi ac yna'i cyfnodi mewn tabl ar daflen waith dyn ni wedi cael ei cynnwys. Felly dyna gweithgareddau Miss Jones, Miss Davies? Hyfryd. Reit te, gweithgareddau Miss Davies ydy gwyddoniad y technoleg. Fi eisiau chi greu arbrawf o'r archarwr hedegog, sef Flying Superhero. Felly mae yna daflen waith gyda cyfarwyddiadau chi a'r adnoddau sydd eisiau yna chi, a danfonwch fideos neu lluniau ohonoch chi yn cyflawni'r arbrawf ar Teams. Dwi'n ni wrth yn bodd hen eich gweld chi yn cyflawni'r arbrawf nawr. Mae fe'n llawn hwyl, rydw i wrth fy modd yn cynnal felly pob lwc i chi da hwnnw. Wedyn, celfyddydau mynegiannol, rydyn ni eisiau chi'n ati i greu mwgwd o hoff arch arwr chi. Alla bod unrhyw un. Fel y Miss Jones wedi amdano Batman, Spider-Man,
Superwoman, Batgirl, unrhyw un, oce? Pwy bynnag chi mewn bod, a wedyn cael eich hunain wedi ffilmio, gofyn i'r rhiant neu bron i'ch chwaer ffilmio chi yn actio fel yr archarwr hynny yn gwneud symudiadau gwahanol. Iechyd y lles wedyn, rydw i a Miss Anthony wedi paratoi fideo i chi, a rydyn ni wedi gwisgo lan fel archarwyr. Felly, os ydych chi eisiau gwisgo lan fel archarwyr gyda ni, mae yna bob croeso chi'n wneud, a dilynwch ni, bach o hwyl yw e, gan twri'n olaf yw e, ni wedi cael bach o hwyl dyn gilydd nôl yr ysgol, felly mwynhewch y fideo, gobeithio allwn ni'n gweld clipiau bach ohonoch chi'n cyflawni'r dasg. Da iawn, Miss Anthony a Miss Davies. Ie, fi'n gwybod, wedi bod yn cadw'n heini gyda chi blyntos. Wedyn y dasg ola, cymwys y digidol, yw i chi fynd ar, naill ai wyrd ar y cyfrifiaduron chi, neu ar G2E, yr ysgrifennu, i deipio brawddegau yn disgrifio'ch ar arwr chi. Lle fod chi'n disgrifio'ch rhieni, disgrifio mymgu, datci, neu hyd yn oed archarwr fel Batman, Batgirl. Unrhyw un chi'n credu yw arwr chi, ysgrifennwch brawddegau yn disgrifio nhw ac yn cyflwyno nhw iddo ni. Felly, dyna ni eich mat gweithgaredd ola chi am y tymor yma. Mae'r wythnos wedi hedfan yn dweud, Miss Jones? Hedfan hebio, mae'n anodd credu bod siwt gymaint o wythnosau wedi mynd ers i ni weld ein gilydd diwetha nôl yn mis Mawrth. Felly, ydy, mae'r amser wir wedi hedfan, ydy. Ydy, felly gobeithio bod chi'n mwynhau y gweithgareddau yma am yr wythnos ola, a ni'n ddiolchgar tu hwnt i chi gyd am fynd ati i weithio mor galed i ni. Ni wedi joio paratoi gweithgareddau i chi, gan bod chi'n dangos gwir fwynhad nôl i ni wrth cyflwyno'ch gwaith chi. A ydych chi wedi wneud swydd Miss Jones a Miss Davies yn rhwydd iawn drwy gyflwyno gwaith arbennig, felly da iawn chi. Chi sicrhau bod gwyn ar ein gwynebau ni bob nos Wener wrth ni cyflawni gweithgareddau gwahanol. Felly, mae hi'n diwedd mis Gorffennaf, mae gwyliau'r haf ar y gorwel, dydd Gwener bod ni'n torri lan ar gyfer gwyliau haf am 6 wythnos. Mwynhewch y gwyliau mas draw blyntos, joiwch gyda'ch teulu a byddwch yn ddiogel, a drychaf ymlaen i weld chi yn mis Medi. Ond Tywyn, ddim gyda ni mis Medi? Na, wir. Felly, fel mae Miss Davies wedi dweud, diolch yn fawr. Mae'r gwyliau haf ar fi'n dechrau. Mae dyn ni wythnos bach o waith ar ôl i wneud. Ond dwi eisiau dymuno gwyliau haf hapus i chi. Mwynhewch gyda'ch teulu, byddwch yn ddiogel. A dwi'n gobeithio fydd gyda Miss Jones newyddion bach cyffroes iawn i chi mewn tua 4 wythnos gobeithio, croesi bysedd, fydd y babi bach wedi cyrraedd a chi'n gwybod beth sywar, chi fydd y cyntaf yn cael gwybod y newyddion dyf Miss Jones. Ni'n edrych mlaen, Miss Jones, a fi'n siŵr fi'n siarad o ran bawb yn dosbarth sywar, pob lwc i chi, Miss Jones, ni'n edrych mlaen i gweld aelod bach newydd i'r tîm sywar, yn dyfa? Diolch yn fawr. A chi'n gwybod beth, dwi wir yn edrych mlaen i falle pan fydd pethau wedi setlo a bod pethau chydig bach fwy normal, bod dosbarth yn gallu bod yn fwy llawn y ffau. Dwi wir yn gobeithio byddai chi galw mewn i dosbarth sywar i weld chi gyda'r babi bach newydd, gobeithio. Felly... O, ni'n edrych mlaen. Ie, felly gwyliau haf hapus i chi, a diolch yn fawr iawn i chi gyd yn sywar. Mae Miss Jones yn meddwl y byd o chi. Ta-ra!